Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Selamat datang kembali di channel Abian Channel yang membagikan pengetahuan tentang semut rang-rang Halo teman-teman, penghobi dan juga peternak semut rang-rang Atau calon peternak semut rang-rang Semoga anda dalam keadaan yang baik dan tidak kurang suatu apapun untuk penonton setia channel ini, kami ucapkan banyak terima kasih atas segala dukungannya, karena tanpa dukungan Anda, channel ini bukanlah apa-apa. Semoga Anda selalu mendapatkan keberkahan dan kebahagiaan hidup. Baiklah, kita mulai pada tema video kali ini. Bagi penghobi dan juga peternak semut rangrang, -rang, tentu sudah tidak asing lagi dengan salah satu elemen koloni semut rangrang -rang yang berupa ratu semut rangrang. -Rang. Sang ratu ibarat adalah sebuah mesin penggerak utama dalam kelangsungan kehidupan koloni semut rangrang. -rang. Ratu merupakan fase puncak dari metamorfosisnya di mana ia sebelumnya berupa calon ratu semut rangrang -Rang bersayap. Ada kalanya calon ratu bersayap ini mengalami hal buruk, sehingga mengakibatkannya menjadi cacat fisik. Dalam kenyataannya, meskipun mengalami cacat fisik, keberuntungan, dan nasib baik bisa mengantarkan calon ratu bersayap untuk berhasil menjadi ratu. Salah satu contohnya adalah ratu muda ini. Jika dilihat sekilas, mungkin ratu ini akan terlihat baik-baik saja. Namun jika diperhatikan lebih dekat akan nampak sebuah kejanggalan. Ratu ini tidak memiliki sepasang kaki depan. Selayaknya jenis serangga, dalam kondisi normal ratu dan juga semut pekerja memiliki enam buah kaki atau biasa disebut dengan eksapot terdapat sepasang kaki di dada bagian depan, bagian tengah, dan sepasang lagi ada di dada bagian belakang. Selain untuk berjalan, sepasang kaki depan juga sering mereka gunakan untuk membersihkan rahang dan juga antena mereka. Pada ratu yang tidak memiliki sepasang kaki depan seperti ini, tentunya akan merasa kesulitan untuk membersihkan rahang dan juga antenanya, sebagaimana yang dilakukan oleh ratu yang normal. Jika ia memaksakan diri untuk melakukannya menggunakan sepasang kaki di bagian tengah, tentunya ia akan terjatuh. Jangankan untuk melakukan hal itu. Untuk bisa berdiri tegak dan mengangkat kepalanya dalam waktu yang lama, bukan hal yang mudah bagi sang ratu dengan kondisi seperti ini. Meskipun ia memiliki keterbatasan dalam beraktivitas jika dibandingkan dengan ratu yang normal, namun ia tidak pernah menyerah dengan nasibnya. Dengan segala kemampuan yang dimilikinya, ia akan berusaha untuk melakukan apa yang ia bisa. Kami memang tidak mengetahui secara pasti sebab mengapa ratu ini bisa kehilangan dua kakinya. Berdasarkan pemeriksaan yang kami lakukan pada dada bagian depan, memang terdapat pangkal kaki yang terpotong. Kami memperkirakan kedua kakinya putus karena digigit oleh semut-semut pekerja saat ia masih bersama koloni asalnya dan masih berupa calon ratu semut rangrang -Rang bersayap. Ratu semut rangrang -Rang dengan kondisi seperti ini masih bisa untuk menghasilkan telur. Cacat fisik tidak akan mempengaruhi produktivitas selama kecacatan itu tidak terdapat pada organ reproduksinya. Kita lihat lebih dekat lagi, nampak ruas-ruas perut yang terbuka lebar, sama seperti yang dimiliki oleh ratu yang normal. Ini menandakan bahwa kemampuannya untuk bertelur tidak ada bedanya dengan ratu pada umumnya. Berbeda dengan yang dilakukan pada ratu normal, untuk mengembangbiakkan ratu semut rang-rang dengan kondisi seperti ini diperlukan perlakuan khusus. Jika dalam kondisi seperti ini langsung digabungkan dengan koloni yang bukan merupakan anak keturunannya, maka kemungkinan besar ia hanya akan dimakan oleh semut-semut pekerja. Jika dikembangbiakkan secara mandiri kemungkinan besar ratu dengan kondisi seperti ini juga tidak akan mampu untuk membentuk koloni yang baru dan hanya akan mati. Mengenai cara untuk memperlakukan ratu semut rangrang dalam kondisi yang memprihatinkan seperti ini, agar bisa produktif dan bisa membentuk koloni yang baru, akan kami sajikan pada video mendatang. Untuk itu, silahkan subscribe channel ini dan aktifkan tombol notifikasinya agar anda tidak ketinggalan dengan video baru yang kami upload. Jangan lupa juga untuk menekan tombol like sebagai bentuk apresiasi dan dukungan untuk channel ini. Poin penting yang bisa kita ambil dari video ini adalah bahwa memang ada ratu semut rangrang yang cacat fisik. Atau mengalami kekurangan kelengkapan pada organ tubuhnya, walaupun memiliki kekurangan fisik, Ratu Semut Rangrang akan tetap berusaha untuk melakukan aktivitas sebagaimana yang mampu ia lakukan. Ratu Semut Rangrang yang mengalami kekurangan fisik akan tetap bisa berproduksi untuk menghasilkan telur-telurnya selama kekurangan itu tidak terdapat pada organ reproduksinya. Untuk mengembangbiakkan ratu semut rang-rang dengan kondisi seperti ini, diperlukan cara khusus untuk memperlakukannya berbeda dengan cara yang dilakukan untuk ratu semut rang-rang pada umumnya. Ratu yang cacat atau sedang dalam kondisi terluka akan rawan untuk dimakan oleh semut-semut pekerja. Kalau di terang rang akan sulit untuk bisa menerima ratu dalam kondisi seperti itu apabila dalam penggabungannya tidak menggunakan cara khusus. Terima kasih sudah menonton. Mohon maaf jika ada kesalahan, semoga bermanfaat, dan jika ada pertanyaan, silahkan tuliskan di kolom komentar. Kritik dan saran demi kemajuan channel ini akan kami terima dengan senang hati. Cukup sekian video kali ini, dan tetap semangat! Pantang menyerah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.